Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔmiije nikanemɔ hee shishi, ni ŋmɛnɛ wɔbaakane kɛjɛ Romabii awo nɔ. Wɔbaaje shishi kɛ klɛŋklɛŋ yitso lɛ. We are beginning a new series today, and today we'll be reading from the book of Romans. We are starting with chapter 1. God bless you as you listen. Romabii awolo, yitso 1, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 7. Ŋamɔ. Wolo nɛɛ jɛ mi Paulo, Yesu Kristo tsulɔ kɛ bɔfo ni atsɛ lɛ ni ajie lɛ ato aha Nyɔŋmɔ sanekpakpa lɛ dɛŋ. Sanekpakpa nɛɛ Nyɔŋmɔ ewo he shi eto momo yɛ egbalɔi lɛ anaa yɛ ŋmalɛi krɔŋkrɔŋi lɛ amli. Sanekpakpa nɛɛ kɔɔ ebi lɛ, mɔ ni yɛ heloo gbɛfaŋ lɛ ajɛ David shwiei lɛ mli afɔ lɛ lɛ he. Ebi nɛɛ, hetsemɔ Mumɔ lɛ naa lɛ, atsɔ gbohiiashitee lɛ nɔ ajie lɛ atsɔɔ yɛ hewalɛ mli akɛ Nyɔŋmɔ Bi ni ji Yesu Kristo wɔ-Nuŋtsɔ lɛ. Enɔ mitsɔ mina dromɔ kɛ bɔfo nitsumɔ koni maha jeŋmaji lɛ fɛɛ abo hemɔkɛyeli lɛ toi yɛ egbɛi lɛ hewɔ. Jeŋmaji nɛɛ ateŋ nyɛ Romabii hu nyɛyɔɔ, nyɛ mɛi ni atsɛ akɛ nyɛbafee Yesu Kristo mɛi lɛ. Miiŋma nyɛ, mɛi ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ ni etsɛ nyɛ, ni nyɛji mɛi krɔŋkrɔŋi ni yɔɔ Roma lɛ fɛɛ, dromɔ kɛ hejɔlɛ ni jɛ wɔ-Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo dɛŋ lɛ aha nyɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 8 kɛyashi 15. Faikpamɔ kɛ shidaa. Klɛŋklɛŋ lɛ, mitsɔ Yesu Kristo nɔ miida mi-Nyɔŋmɔ lɛ shi yɛ nyɛ fɛɛ nyɛhewɔ, akɛ agbaa nyɛhemɔkɛyeli lɛ he sane yɛ je lɛ mli fɛɛ. Ejaakɛ midasefonyo ji Nyɔŋmɔ, mɔ ni misumɔɔ yɛ mimumɔ mli yɛ ebi lɛ sanekpakpa lɛ shiɛmɔ mli lɛ, akɛ mifɔko nyɛkaimɔ dã. Ni mikpaa fai daa yɛ misɔlemɔi amli, akɛ aleenɔ Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa lɛ wɔsɛɛ ko lɛ, gbɛ aja aha mi ni maba nyɛŋɔɔ lo. Ejaakɛ miishwe akɛ mana nyɛ, koni mikɛ mumɔŋ dromɔ keenii lɛ eko abaha nyɛ, bɔ ni afee ni akɛwaje nyɛ. No ji akɛ atsɔ nyɛhemɔkɛyeli nɔ ashɛje mimii, ni atsɔ mi hu minɔ lɛ nɔ ashɛje nyɛmii. Shi anyɛmimɛi, miisumɔ akɛ nyɛle akɛ mifɔɔ miyiŋtoo akɛ maba nyɛŋɔɔ, koni mibana yibii komɛi yɛ nyɛ hu nyɛteŋ, tamɔ bɔ ni mina yɛ jeŋmaji krokomɛi lɛ ateŋ lɛ. Mihiɛ Helabii kɛ jekɔji, nilelɔi kɛ mɛi ni leee nii fɛɛ anyɔmɔ. No hewɔ lɛ, miishwe akɛ nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ Roma lɛ hu, mabajaje sanekpakpa lɛ matsɔɔ nyɛ. Kukuji ni ji 16 kɛ 17. Sanekpakpa lɛ ji Nyɔŋmɔ hewalɛ. Ejaakɛ mihiɛ gbooo Kristo sanekpakpa lɛ he. Ejaakɛ eji Nyɔŋmɔ hewalɛ ni akɛhereɔ mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ yeɔ lɛ yiwala, Yudanyo lɛ tsutsu kɛ Helanyo hu. Ejaakɛ no mli ajieɔ Nyɔŋmɔ jalɛ kpo yɛ, kɛjɛɔ hemɔkɛyeli mli kɛyaa hemɔkɛyeli mli, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ, shi jalɔ ni tsɔ hemɔkɛyeli nɔ lɛ yi aaana wala. Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi 32. Fɔ ni gbɔmɛi eye. Ejaakɛ ajieɔ Nyɔŋmɔ mlifu kpo kɛjɛɔ ŋwɛi kɛbaa gbɔmɛi ni kɛ nishaianii tsiɔ anɔkwale lɛ gbɛ lɛ amusubɔɔ kɛ nishaianii lɛ fɛɛ nɔ. Akɛni Nyɔŋmɔ he nii ni aaanyɛ ale lɛ yɛ faŋŋ ha amɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ejie etsɔɔ amɛ faŋŋ. Ejaakɛ ehe nii ni anaaa, ni ji enaanɔ hewalɛ kɛ Nyɔŋmɔ ni eji lɛ fɛɛ lɛ, kɛjɛ jeŋbɔɔ mli beebe lɛ, atsɔɔ enii ni efee lɛ anɔ ayɔseɔ, ni anaa faŋŋ. No hewɔ lɛ, amɛbɛ naajiemɔ ko. Ejaakɛ amɛle Nyɔŋmɔ moŋ, shi amɛwooo ehiɛ nyam akɛ Nyɔŋmɔ, ni amɛdaaa lɛ shi hu. Shi amɛfee shwɛm yɛ amɛjwɛŋmɔi amli, ni amɛtsui ni kɔɔɔ sane sɛɛ lɛ ewo duŋ. Amɛtsɛ amɛhe nilelɔi, shi amɛtsɔmɔ kwashiai, ni Nyɔŋmɔ ni gbooo lɛ anunyam lɛ, amɛtsake amɛha gbɔmɔ ni gboɔ lɛ subaŋ henɔ ko, kɛ loofɔji kɛ kooloi naji ejwɛjwɛɛjwɛ tsɛmɛi kɛ waamɔ nii anɔ. No hewɔ hu ni Nyɔŋmɔ ŋmɛɛ amɛhe eha muji nitsumɔi yɛ amɛtsuiaŋ akɔnɔi lɛ anaa, bɔ ni afee ni amɛshwie amɛ diɛŋtsɛ amɛgbɔmɔtsei lɛ ahiɛ shi yɛ amɛteiaŋ. Amɛŋɔɔ Nyɔŋmɔ anɔkwale lɛ amɛtsakeɔ amale, ni amɛjaa, ni amɛsɔmɔɔ bɔɔnɔ lɛ yɛ bɔlɔ lɛ najiaŋ, bɔlɔ ni ajɔɔ lɛ kɛyaa naanɔ lɛ. Amen. Enɛ hewɔ Nyɔŋmɔ ŋmɛɛ amɛhe eha hiɛgbejianii ayi hiɛdɔɔ lɛ. Ejaakɛ adebɔɔ naanyobɔɔ ni ato lɛ, amɛyei lɛ etsake hiɛ eha nɔ ni kɛ adebɔɔ gbɛjianɔtoo eyaaa. Nakai nɔŋŋ amɛhii lɛ hu eshi amɛyei lɛ asɛɛ, ni amɛkɛ akɔnɔ ni naa wa nyiɛɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe sɛɛ. Ni hii kɛ hii tsuɔ hiɛgbejianii, ni amɛna amɛtɔmɔ lɛ he nyɔmɔwoo ni sa yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛmli. Ni akɛni amɛbuuu akɛ esa akɛ amɛleɔ Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ hu ŋmɛɛ amɛhe eha jwɛŋmɔ ni esaaa, koni amɛfee nibii ni esaaa, mɛi ni eyimɔ bɔbɔ kɛ nii ni ejaaa gbɛ fɛɛ, efɔŋfeemɔ, hiɛjoomɔ, nifɔɔjianii, amɛyimɔ tɔ kɛ hetsɛ̃, awuyeli, bei, shishiumɔ, nyɛɛ, amɛyeɔ amɛhe osheku, Nyɔŋmɔnyɛlɔi, mɛi ni hiɛ sɔɔɔ mɔ, hetsɔɔlɔi, shwalɔi, nɔ fɔŋ he ŋaatsɔlɔi, fɔlɔi anɔtoigbolɔi, mɛi ni bɛ he nilee, kpaŋmɔ mli kulɔi, mɛi ni edɔɔɔ mɔ he, mɛi ni enaaa mɔbɔ. Amɛle Nyɔŋmɔ mla lɛ krɛdɛɛ nɛ, akɛ mɛi ni tsuɔ nakai nii lɛ sa gbele. Shi kɛlɛ, jeee feemɔ kɛkɛ amɛfeɔ, shi moŋ amɛnaa mɛi ni tsuɔ nakai nii lɛ ahe miishɛɛ hu. Hallelujah.